Nota di awe pa mañan a disidí ku lo bai Parlamento ku un konsepto di lei riba parkeermeter pa Aruba. Tin algun aña ku a hasi investigashon den sentro di Oranjestad pa sondia e mihó posibilidat di lugá pa stashoná outo den Kaya Grandi. Ta spera ku dentro di un luna por kuminsá ku e proyekto di parkeermeter. E lei ku a pasa den Parlamento ta basta amplio. E e lei ta dus ta duna e parkeerwachtersnan ku ta kai bou Aruparking, dus e kompania di parkeer arubano, ta duna nan e bevoegdheid dus pa pa klem duna un boete na un outo ku ta fout geparkeerd, hetzij e outo ta ta pasa over di su ora ku el a paga. I tambe si e ta para riba acera, banda di un vak of den e zona cu e parkeerwachters of compania di parkeo Arubano a haya bevoegdheid, e lo wordo multa tambe. E idea tras di e parkeermeter ta a base di dos punto importante. E idea tras di esaki eigenlijk ta dos cos, no? Un ta pa elimina e fout parkeren den caya, pa tin un miho fluho, ke men experiencia ta papia esey, mirando Corsou, mirando otro lugarnan cu nos a haci onderzoek, e Ku e ta fasilitá un kliente ku ke bin den kaya grandi pa e luga i para, pasobra awor aki ki ta pasa, trahadó, doño ta para di ocho ora i meinta òf shete ora i meinta te atardi, un hende ku ke bishita kaya, ami mes personalmente mi yega banda di kaya mi haña luga i para, mi bai otro kaminda. Anto esei ta e ventaha ku ta bai tin pa kaya grandi, apart di e fout parkeren, e fout parkeren ta un outo pará riba skina, ta stroba visibilidat di un outo por kousa un aksidente, outo pará riba asera, E peaton tin baha via acera cu por causa un accidente. Entonces esey nos kebe elimina na prome lugar. E di dos lugar manera bo bisa ta cu e lo bay tin un entrada extra. Entonces en bes cu e bay den un privé e ta bini den un compania di gobierno cu esaki lo yuda na Arubus su investeringennan y tambe pa tapa e deficit. Actualmente Arubus lo sigui crece. Comunidad di Aruba lo por goza cu seis bus nobo nobo. Nos ta bezig awor aki nos a kaba di firma pa seis bus nobo pa nos por mehora e servisio. E plan ta dus pa traha un restructurering, nos ta bezig ku e restructurering di tweede fase ku lo bai baha kosto i bai subi entrada ku nos por bisa atrobe bai investeer den mas bus ku nos por duna un servisio optimal i ku nos por cater na e klientenan ku nos tin. E goal awor aki di Airbus ta di duna e mihó servisio posibel. Nos ta bringa pa un on time performance cual nos ta logrando e basta bon, pero e trafico na Aruba ketu bai ainda nos tin problema cune cu nos nos ke pruba mantene e busnan na ora. Locual nos ta bai bin cune awor aki hopi hopi lihe ta un app cu caminda cu bo ta sali for bo cas bo por wak ki ora e bus ta yega na e halte cu abo ta bai coge bus. Dus cu bo di no di bai sinta wara mei ora of diescinco minuut of dies minuut depende unda bo ta biba ki area bo ta bo por wak precies lijn tanto bo sa tum e ta e ta biniendo aki cinco minuut dus bo ta gana bai coge bo bus. Pa ATV Canal 15, ami ta Farah Boekhout. E proyecto di parkeermeters costa Aruba 1.7 miyon. Lo trece 105 parkeermeter y lo pone nan na e lugar stipula den ley. Henter e proyecto aki lo ta na beneficio tanto pa Arubus como tambe comerciantenan den Caya Grandi.